All right, laughter, they say, is the cheapest, natural, and the most effective relief to any pain. That is why I'm recommending this video. If you watch and finish and symptom persist, watch another one. Oya, watch the video. Oh, na, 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 yeah, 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 yo, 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 yo. Abuja, let me hear you say, "Wo, yo, yo." Wo, yo, oh, oh. Wo, yo, yo. See, all the guys in the house, all the guys, let me hear you say, "Kenny Black." Take my wife. Sorry, sorry, sorry. Don't say that. Just make me something. Make I freestyle small. I say, see, una know say I be shy boy. I no get liver to follow woman talk. But my brother Edo pikin tell me say Kenny Black, oh, he said Kenny, he said if you love somebody, walk up to am and tell am. I say why? Because no crime. Aha. So one day I see this baby, see, for koboko party. I swear, she dey look me, I dey look am, she dey look me, I dey look am. So I walked up to her and said, I say, "Fine girl, I just want to dance with you, baby." Omo man, oh, baby. If your boyfriend come, he say, "Kenny Black, come out." He say, "Why?" He say, "Kenny Black, see, I'm feeling vibes on vibes. I blow your dynamite." He say, "Kenny, my boyfriend is bigger than you." I say, "Who is he?" I tell the girl, "Your boyfriend over them all." If they want from go, I be baby for life. And when your boyfriend come, even if they reach 30, them go feel it. Them go hold it down. She say, "Kenny Black, where you dey stay?" I say, "I dey stay for Ejigbo." She say, "Ejigbo?" I say, "Yeah." She say, "Kenny Black, see, I'm unavailable. Them no dey see me." Ah, she say, "Kenny Black, who are you?" I say, "Me." I say, "See, now me bidi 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 down, bidi bidi down, bidi bidi down, down, bidi bidi down, bidi bidi down, bidi bidi down, down." See, me ojú ẹlẹ́gbà o, dem no mind. I said, "The girl, you think say the world dey revolve am?" She say, "Kenny," she say, "Kenny Black, I'm older than you. I senior you." I say, "Eh, senior me?" I say, "Come here, wetin dey worry? Make up. Ah, I know you senior me, but I get money." I broke, I no get shishi. She say, "Kenny Black, my boyfriend is coming. You can't take care of me. I'm a big girl, I have money." I say, "Who are you?" She say, "Kenny, I got my bitches out in Jersey. I got my girl from California. I got my lateral from the south side." She say, "Kenny Black, can you come to my house?" I say, "Fine girl, I go drive. Kilo me, kilo me, kilo me, kilo me, kilo me, kilo me, kilometer. I no get money like you. I no get your beers and your glasses. I no go lie for you. Oga, see, I become a person, but my happiness is still be." Single ladies in the house, make some noise, oh. Single ladies in the house, raise your hand, oh. Single ladies in the house, ah, fine girl. I'm single because I am looking for someone to satisfy me. Looking for someone to love me completely. Looking for someone to show me true. Are you single? You are single. You are babe. I am boo. Together we're boo. What do you want? What should I buy for you? What do you want? How much do you want? How much? Name it. How much do you want? $50 million. Wait. Thunder fire you. It no go better for you. DJ, bring it down, bring it down. Abuja, make some noise. Wow. Na intelligent jokes I dey do, so you go pick am, return am with extravagant humor. For those wey dey school, tell your guy. Tell am wetin be humor. Make I do am sharp sharp. You know say get the way all night go take reach, usher go dey wake usher. Bring her down now. We dey church one day. No be every prayer wey pastor pray, no be him you go dey shout amen to. We dey church one day, pastor shout, "God will expand your source of income." Ashawo no gree shout amen. Bring a, I tell na intelligent joke. Na later you go dey get am. No, listen, I no dey do normal jokes o. Na the same church we dey. Na him pastor shout, "All sins are equal in the sight of God. Na ritualist say, oh, see me o. Bring am down. This life, you need to make money o. If you no make money, you go dey see everybody as ritualist. Na who no get money dey think say another man use the block cut. Na lie. All of us dey piss. Nobody use the own. Make money. I go see young boys early in the morning, una go wake up, una go dey jog, dey run to keep fit. You go dey run, you go dey run. Make money. No matter the run wey you run, if you no get money, dem still run leave you. Make money o. Young boy go dey, you never make money, you dey keep six pack. Say you wan keep fit, six pack, and you never pay house rent. If dem give you quick notice, without your six pack, 6 months later, you go pack. Listen to me, make money o, na money be manhood o. Blokos wey no get money na dildo. Oh, Abuja, oh, listen to me o. Make money o. And life na brain brain o. You be girl, you know say you dey here, you get epilepsy, you still go buy vibrator. Now before the machine start, you don start. You don go first for machine, battery die. Oh, listen o. Are you listening, man of God? Life na brain brain. This life, you need to use your head. This Nigeria, people go, other countries go dey invent new new things. Nigeria go dey invent new new slang. Na so so slang. Na this country we dey. One slang wey come. If skin no full. If skin no full. No be one fat man take carry girl go house, he say skin full. He put body na body small. Na the girl come dey shout, "Comot body joor." Hold on now. Na this country we dey, another slang wey come. E choke o. E choke o. Na one girl take die for Benin now. The girl dey do birthday. E dey eat pepper soup. Him friends dey dance for him front. E get one place wey e eat reach, bone come hook am for neck, gbe. The girl dey shout, "I'm choking." Friend dey shout, "E choke o." The girl dey shout, "I'm choking." Friend dey shout, "E choke o." The girl say, "I can't breathe." The friend say, "Who dey breathe?" Edo Pikin and Koboko Master, I don tell them say I no dey like perform for midnight. 'Cause na only winch dey laugh for midnight, and na Edo boys dey do show. So we just move on. 'Cause I don't know how they go. By this kind of time, e don pass my bedtime. Una get luck say na me una call. I say na Portable una call, you no perform o. As una call, I go just come out. Oya, get shit. Una put my birthday, see, una no come me for my account, una collect you. I don begin. Koboko. Wahala, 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 wahala. I'm a babu. I live in the zoo. Tadu. Ah! I say, eh? Portable. Portable na the only person for this world wey be say if you dey follow am talk, even if you dey hear am for TV or radio, you gats hold volume. You no know when him voice dey go up and when e dey come down. If you just look, Seyi Vodi, I say, "Man, you so close for me, you no so close for me." No be you tell me say you no come play me this song yesterday. I come look and say, everybody come look and say, you come look me, say, come look me. You no go know when he go sing. Seyi Vodi, I say, "Man, you so close for me, you no so." I no know wetin I do, Zazu, you go collect bisa bisa for this. That boy, I wish say Portable dey Big Brother. Make Portable come be head of house. Na Big Brother go say, "Portable." Kí ló ṣe yá? "Report to the diary room." Kí ló ṣe ń bẹ̀? They say, "Portable, what is the problem?" Big Brother, wọ́n ti fẹ́ ta lé o. You sit down for there, you dey look woto woto. They don collect house o. Wahala, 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 wahala. They suffer for this country. I think they should change the academic syllabus of this country. Because wetin dem dey teach us no make sense. Germany, dem dey teach them how to mine and how to refine. And they no get fuel, and they no get anything to mine, they no get anything to refine. We, we get wetin to mine and refine, dem dey teach us how to draw and label a mosquito. Then when we get fuel, we go carry the fuel go there because they teach them, they go mine, they go refine the fuel for there, bring am come back. Then when they get malaria, they go carry our doctors go there because na we learn how to draw and label mosquito. Sense no go kill us. Fuel scarcity, And if you think say, you know say some people no dey know say dem be middle class. I'm a rich man. I'm not me. Nobody don know say, don agree say na middle class person. Na this fuel you tell whether you be middle class or not. You know why? You know say dem don comot subsidy for diesel since. We no know. Because na rich men dey use, nobody complain. You know say dem don comot subsidy for kerosene since. We no know. Because na poor men dey use. You know why you dey complain? You be middleman. Every Nigerians dem like intelligent joke. Dem no dey understand am. As Edo pikin dey perform, we sit down for there. As you drop one, we say, "Ah!" Wetin you talk? People don't understand anything. To God be the glory. I just came back from my US tour and I realized something. Thank God say Oga Deputy dey here. I realized that we have airports in America. But in Lagos, we have a compound we park planes. I cannot even lie. And why, once you dey enter JFK, you go see people go come meet you. "Good evening, sir. Are you going to Houston?" Say, "Yes." "Follow me, please." I say, "Why you dey beg us? Why please? Why put please?" Our own, e be like say everybody dey vex. From outside, if you are not traveling, go back. Only passengers, only passengers. Go back! Why you dey shout at us? Why? Why? Oga, you don't look like you travel. I say go back now. Why are you shouting at us? Why? The way that they take do am na the way that they announce flight for that side. For that side, if you wan enter plane, even if you no dey go New York, because of the way that girl voice be, you go enter the plane. Na so the girl go just shout, "Boom, boom. Attention, please. All passengers on Delta Airline to New York JFK should please proceed." And the voice dey come with echo. "Should please proceed for boarding. Boarding, boarding, boarding." We go carry our bag, dey go. Boarding, boarding, boarding. I don't know who DMM to. But that girl get problem. Whether she's the problem, the microphone, or the speaker, there is a problem. And she wan make us say she speak Oyinbo, she'll come mess up the English. MM2, I don't know if you have heard, but what we hear is, "Beep, boop, intention, please." Intention to do what? What is your intention in life? All passengers on this airline should join the Chisco bus outside, plane don full. Eh? The annoying part na the way they welcome business class. I don fly with deputy before, and I regret that day. He just take up business class, seat number 1A, economy, Edo pikin, 62B. They come dey hurry you. People are behind you. People are, pull your bag. Okay, you come now from this side. Let's bet. People are behind you now. Passenger, please sit down. But why you dey shout at us? The annoying part na when they wan close the curtain on us. Look us like say na we be the real economy problem. Now this is economy, this is business class. Thank you for coming. God bless you, please. Are you all right? Yeah, you're right. They come look us. Close the curtain and go. Why people? Una feel the turbulence today, una never see anything. They'll come meet business class. Do you care for rice, small chops, big chops, or all the chops? Which one you want chop? They'll come give you. We economy. Biscuit and cake. If you are the first person, they'll give you four. Give it to your colleagues on the row. But they go shout, "I've not collected. Do I work here? Did you not see me at the boarding gate? Do I work here? Are you mad? Did you not see me?" The annoying part na the pilot. Do you know that till today, we no dey hear wetin any pilots dey talk, but we know say we go land. How we dey land, na only God know. Every airline, once that plane take off, seat belt sign off, we just hear, "Boom, boom, boom." Oh, this is the pilot speaking. Everybody go. Asaba. Everybody go. Enugu. Oh, go. Yeah. All of us wey dey hear music go be like this. If you dey fly Ethiopia Airways, they no dey speak English. You go hear, "Kpum, kpum, kubura, kubura, tumongori." Wetin dey kubura you? Where are we going to? Are you mad? This is the annoying part. You just hear, "Kpum, we'll be landing at about," so you don't know road. And you carry all of us. Acapella dey talk about our music. Na laugh be that. Wait, na human being laugh like that? E sound like exhaust wey wan burst. Sound like brake. You know say when they bring Uber come for Benin, Uber work 3 months, they no make money. Benin boys no believe say Uber dey Benin. They say Benin boys Uber dey, they say na lie. Benin boys go order Uber, Uber go come, they say, "E dey work o." They no dey believe anything for Benin. Na Benin or deputy governor. No, you know, na the same church we dey go, St. Paul Catholic Church, Airport Road. Then on Easter day, person wey dey take act Jesus for Benin. On Easter day, dem dey beat Jesus, igbo fall for pocket. Now dem come say, "Ah, ah, Jesus, why you hold igbo?" He say, "We wan use am take reason Judas Iscariot matter later." Benin boys, na Benin, that party dey here now. Na Benin Obaseki ban ashawo. Say no one sell ashawo for Benin again. Go one street dem call Iyama Road. E be like red light district for abroad. They say no one sell ashawo again because they want make Benin clean. Trust Benin girls. Trust who dey carry them. No be when you dress like ashawo, dem know say you be ashawo. The same place o, business dey go on. Even governor dey say, "Wow, I love this now." He no know say na dem dey run things. In the night, ashawo go wear jalabia. Who wan carry ashawo go wear suit? Dem go go where dem dey sell suya. Who wan carry ashawo go say, "How much for this suya?" Ashawo go say, "6,000." Who wan carry ashawo go say, "This dry suya?" Ashawo go say, "This one na tozo o." I am looking for a wife material. Maybe you get, you can go follow. Okay, are you married? You married, sir? Okay. Sir, are you married? You are, is your wife here? No, she's not. You're not married. So let's go to, hey, the way you people look, you guys are couple. That's a couple of people. What's your name, sir? Emmanuel. Emmanuel. My sister, the way you hold am, e be like say they never pay for this motor. You move, I move. I cannot be a Transcorp. I cannot wash the toilet in Transcorp. Is this your wife? Yes, she is. Oh. You see the way I answer, yes, are you married? No. How long have you guys been married? Okay, let's go look for someone. Let's look for someone that has a future of a marriage. Eh? They give me money. Who will give me? The lady on glasses. Ah, ma, you are married. Ma, are you married? No, this is your husband. Ah, God of Lord. Who the woman dey? Let me talk to her. Hello? What's your name, ma? You don't even need to have a name. What's your name, ma? All right, ladies, here, let me give it up for. Thank you for the. I dey look for couple. I know we are the find, the point at couple for that side. Anybody, any couple wey dey come? Ah, ah. She even the 200, sir. I'm your side chick. Wow. He's a man like me. He's not a man like me. He's my baby boo. Wow. Seyi Vodi. You are stressing me with $200. If you wan give me 1 million, how you go take do am? Seyi Vodi. And I dey talk say I'm a man like you. Sir, what style? Sir, you can spank me. Ah, sir, I'm coming to take my measurements in your place, naked. See 200. Ah, I don pikin. This is not my balance o. For now, toss na my return ticket be that. Shey you know say I so like you. I don forget the joke o. Una wey dey remind me, wetin I wan use the joke do? Is this not funny? The couple, they are calling me over there. That's how I work be o. I will come to the consumer. Oh God, abeg keyboardist dey there, put me on G or any key, F9. Ah, ah, that's what this show be. Another $100. I'm looking for a couple. Oga even paid me to use them. Ladies and gentlemen, they are married for 40 years. I don't care how long you guys think. And they are my real parents. With this, my parents, I don't need to pay rent. I know, I know, I know, I know you are happy. I know you are happy because the video came to you well. But then again, I must thank you for watching, commenting, and liking, but most importantly, subscribe. You understand me now? Zagada.